Han. Makajih nyoe ibu-ibu droe ban bandum, walaupun tanyoe meujilbab setiap harinya saleh, tanyoe na ibadah umpama jih. Ingat ya, bék tanyoe menganggap ngon nyan tanyoe seulamat. Sebab nyang geupeuseulamat lé Allah Taala singoh itu hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jangan kita merasa lebih daripada yang lain. Ingat kan? Dah, itu yang kedua. Yang kedua, dia mempunyai ilmu tapi tak mengamalkan ilmu yang mereka dapatkan. Yang keulhèe, mereka amalkan ilmu tapi tak ada ikhlas dalam batinnya. Ikhlas nyoe peue, Teungku? Mengharap pujian dan keumalon daripada gob laén. Ikhlas, yaitu tanyoe menghambakan diri kepada Allah satu-satunya. Makajih cara jih lagèe nyoe. Tanyoe jak jamaah u meunasah. Tanyoe jak jamaah u masjid. Tanyoe jak majelis taklim. Niet ngon até, "Ya Allah, nyoe lôn jak jamaah nyoe untuk mengikuti sunnah perintah Rasul Droeneuh, ya Allah." Nyan toh. Perintah Rasul Droeneuh, ya Allah. Dan bék tajak jamaah, tajak kalon soe nyang hana jak. Bék tajak majelis taklim, tajak peurati soe aparatur desa nyang hana trok. Tanyoe biasa lagèe nyan. Nyoe aparatur desa meusidroe hana jak. Ketua pemuda hana trok, meubulèe mata hana deuh. Keupeue nyan tajak kalon? Tanyoe tajak ibadah jak keunan mantong, meunyoe untuk tajak kalon gob bék lé jak. Ini sama artinya mita pahala bèe péh teumé paléh bèe pat. Nyang inong kalon nyang inong, nyang agam kalon nyang agam, tak ada manfaatnya. Tanyoe han geubi kheun bak ureueng nyang hana beuramal. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyang na geuyue ajak ureueng nyang han tem beuramal. Ajak, bukon peugah. Pakat. Oh, masalah tem ngon hana tem kon urusan tanyoe. Peurumoh keuchik hana deuh-deuh bak majelis taklim. Keupeue nyan? Aparatur desa hantom deuh-deuh jak bak jamaah. Kon nyan tujuan. Tanyoe bék nyan, trok keunan duek, deungoe, woe. Dan tanyoe aparatur desa kon seumiké cit. Meunyoe jamaah dari masyarakat ka geuteubiet, tanyoe nyang aparatur desa nyang ka geupeutuha lé ureueng tuha gampông, lé ureueng gampông, teubiet. Seumiké. Bék sampai keunong kheun. Meunan. Dah? Ikhlas. Tanyoe ureueng syariat nyoe ibu bapak seb karena Allah dong. Ka jeuet nyan. Sebab meunyoe tapeutimang ikhlas lagèe ureueng hakikat, lagèe ureueng makrifat, tak sanggup kita. Sebab awaknyan lagèe nyoe. Macam-macam takrif ikhlas nyoe. Ikhlas nyoe, hilang wujud diri, kemudian yang beribadah ketika itu terasa kita bahwa yang beribadah kon tanyoe. Nyang keu nyan ikhlas. Na nyang peugah meunoe, ikhlas nyoe ibu bapak kon hana terasa tanyoe ikhlas. Nyang keu nyan ikhlas. Bila terasa kita ikhlas, bak watèe nyan tanyoe hana ikhlas. Contoh, na ureueng jak lakèe seudeukah u rumoh tanyoe. Igobnyan hana deuh keumalon. Karena buta, minta maaf, minta maaf, ya, minta maaf. Bukan untuk membuka aib, nyoe untuk keu contoh mantong. Karena beliau han deuh geukeumalon, rencana tajok 5.000. Karena gobnyan han deuh geukeumalon, tajak tamong lam kama, tacok 100.000, tajok 100.000. Ureueng nyang lakèe han teupeue keu tanyoe, tanyoe han tatusoe ureueng nyang tajok. Dan gob laén han jitudub padit tajok. Nyang teupeue padit jok watèe nyan tanyoe ngon Allah. Watèe ka geuwoe ureueng lakèe seudeukah nyan, teuingat lam até tanyoe, "Mungkin siumu udép lôn, nyoe keuh nyoe nyang paleng ikhlas lôn meuseudeukah." Sabab hana soe teupeue. Bak watèe tanyoe tateupeue tanyoe ikhlas, bak watèe nyan keuh hana ikhlas lé. Ketika seseorang beramal, dia tahu ketika itu dia ikhlas, ketika itu dia tidak ikhlas lagi. Jadi kiban cit Teungku, tanyoe ureueng syariat nyang mantong awam nyoe kakak ibu, seb mantong peue, lôn ibadah nyoe karena Allah. Maka lam mazhab Imam Asy-Syafi'i, na tanyoe pakai usalli. Usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Pakai lillah. Lillah ini untuk apa? Untuk melatih dari mulut, melatih batin supaya kita itu ikhlas. Kemudian, beliau berhijrah, Nabi geutanyoe hijrah dari kota Mekah menuju Madinah. Karena bagi Nabi tanyoe tidak ada lagi tempat yang aman di kota Mekah. Perintah Allah berhijrah ke Madinah. Nabi melakukannya. Sebenarnya, nyoe hijrah fisik. Bagi geutanyoe ibu bapak nyang udép di akhé jameun nyoe juga mesti berhijrah. Mesti berhijrah. Berhijrah tanyoe dari perbuatan yang hana gét kepada perbuatan yang baik. Nah ya, perbuatan yang di mana itu akan merusak kita. Kebiasaan yang di mana itu akan menghancurkan kehidupan bahagia tanyoe singoh di akhirat, yaitu kepada perbuatan yang di mana tanyoe ngon perbuatan nyan akan senantiasa bahagia selama-lamanya ketika sampai ke kampung halaman kita nantinya. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe tanyoe udeb dalam donya nyoe sebagai perantauan. Nyoe kon gampông tanyoe. Nyoe bak buleuen Muharram nyoe dak jeuet beuna iktikeuet dalam baten dan keuyakinan dalam hati tanyoe untuk meurubah sikap dan sifat nyang tak baik. Sabab, kalau tadeungoe daripada cerita bapak keuchik, cerita pak keuchik bunoe, bahwa di bulan Muharram itu ada hari Asyura, yaitu di 10 Muharram, Tasu'a di 9 Muharram. Di sana terjadi peristiwa-peristiwa pada sebahagian nabi-nabi kita yang mulia. Jadi, sebenarnya peristiwa itu jeuet keu contoh dan tauladan bagi geutanyoe, agar kita menjadi umat yang lebih baik. Diterimanya taubat Nabi Adam alaihissalam di hari Asyura, bertepatan paih bak malam bak uroe keu-10 buleuen Asyura. Itu. Apa dosa Nabi Adam? Memakan buah khuldi. Disebabkan oleh apa? Tergiur oleh istri beliau yang tercinta, Siti Hawa. Nah, ya. Orang pertama yang melakukan kesalahan, yaitu Nabi Adam, disebabkan oleh tidak lain adalah oleh seorang wanita. Karena terlalu sayang kepada Siti Hawa, terlalu cinta kepada istrinya, terlalu sayang kepada istrinya, Nabi Adam ketika itu melakukan satu kesilapan untuk memakan buah khuldi. Maka, kejadian sayang keu inong jeuet keu desya lakoe nyoe, ibu bapak, sampai sekarang masih relevan. Masih sekarang, sampai sekarang masih terjadi. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe abang demi tapeutimang inong jeuet maksiet tanyoe bak Tuhan. Betapa banyak kita seorang suami untuk tapeutimang senyuman istri, tak berani kita menegur ketika mereka bermaksiat kepada Allah. Ya kan? Nyoe kon dalam kalangan awam. Kon kalangan tanyoe nyang hana tajak beuet, bahkan dari keluarga teungku sekalipun nyang ka taanggap beliau nyoe teungku, figur dalam masyarakat, masih banyak membiarkan istri atau anak mereka, yaitu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa yang dilakukan oleh Nabi Adam dulu itu, sebenarnya bak tanyoe jinoe makin meutamah ramé, makin meutamah le. Maka nyoe abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, sebagaimana Nabi Adam diterima taubatnya dari kesalahan, yaitu untuk mengikuti istri tercinta, dak jeuet tanyoe bak Asyura nyoe pun meminta ampun dan berhijrah daripada buet tanyoe yang membiarkan istri atau takot keu inong hingga tanyoe bermaksiat kepada Allah. Nyoe sebenarnya juga hijrah itu. Ya kan? Meunyoe nangka nyoe tabiarkan inong tanyoe maksiat, mulai keu singoh hana tabiarkan lé. Makna jih peue? Tayue pakai jilbab, tayue seumayang. Tanyoe nyang meumita di luwa bang bék karena tapeutimang inong jeuet maksiat tanyoe di luwa. Tapeungeut gob, tacok ata gob. Perlu kita ketahui, yang kita senangkan sekarang ini, yang tapeutimang lam donya nyoe jinoe, tidak ada nilainya nantinya ketika kita terjerat hukum Allah di akhirat. Bék tapike tanyoe tameuhabéh-habéh jinoe, nyoe lakée meu'ah ibu-ibu ilée boh, teungoh lôn peugah keu lakoe awak nyoe siat. Nyoe sabab lagée nyoe. Sabab kamoe nyoe pandangan keu inong nyoe kadang-kadang out lost control. Dia segala-galanya. Tidak. Bahkan di akhirat nanti dia akan menjadi beban bagi geutanyoe. Makanya bagi abang-abang lôn tuan ban bandum, mindset nyang na lam ulée tanyoe, nyang biasa tanyoe jinoe sayang keu inong, silahkan, tapi sekedarnya saja. Cinta kepada istri, tak ada apa-apanya, cuman batasi, bék sampai tanyoe maksiat bak Allah Taala. Hana soe bantu, hana soe tulông ketika tawoe singoh u hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, hijrah kita ini bak buleuen Muharram nyoe, yaitu mulai kita memperbaiki diri untuk supaya lakée ampôn bak Allah Taala sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam dulu. Mudah-mudahan Nabi Adam mendapatkan ampunan di hari Asyura, kita juga mendapat ampunan di hari Asyura nyoe. Mudah-mudahan, insya Allah. Nah, ya, sebab Bagi sidroe agam yang menjadi penyebab dasar mereka itu hancur tiga perkara. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang muda-muda, dek. Bagi adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen. Bagi adék-adék nyang ban meukawen. Bagi adék-adék nyang na aneuk saboh dua boh. Nyoe ingat, patokan dasar tanyoe, penyebab dasar tanyoe anco dalam donya bahkan sampai ke akhirat nanti disebabkan oleh pertama, tiga perkara. Pertama, karena péng, karena uang. Meunyoe péng dikeue, adak beuteungku jipo kupiah. Ingat ya. Bék tapike tanyoe nyang ka teungku-teungku ka meukupiah lagée nyoe, nyoe hana meusyaitan. Meubulée dada syaitan bak tanyoe. Nyoe beuingat nyoe. Seolah-olah tanyoe nyoe akan selamat. Belum tentu. Meunyoe ngon péng anco, maka peureulée keu péng itu wajar. Wajar, wajar. Karena udeb dalam donya nyoe meunyoe hana péng, anco tanyoe. Anco. Jinoe peue mantong pakai péng. Beutôi? Mandum pakai péng. Meukawen ka pasti pakai péng. Inong meunyoe lheueh tameukawen hana péng, itinggai tanyoe. Bahkan pada perkara yang paling kecil meunyoe hana péng, anco. Jak seumayang u masjid, jak seumayang u meunasah, padahai ibadah mustaqillah, ibadah terasing. Meunyoe hana péng, han keumah. Hana péng ngon peue tabloe bajée. Meunyoe tajak seumayang u meunasah tan iliweue tan bajée, seulamat. Ha kan? Beuna péng. Butuh kepada uang, kita terjerat di sini sekarang. Dalam lingkaran nyoe tanyoe sikana inan. Butuh kepada uang itu biasa. Sebab tanyoe memang udeb lam donya nyoe mantong. Tapi, jangan sampai kita mencari uang itu menghalalkan segala cara untuk kita mencapai tujuan kita sendiri. Nyoe bagi abang-abang, adik-adik lam tuan bandum. Pertama nyan péng. Péng, péng. Yang kedua, inong. Padit ramé ureuëng hanco kareuna inong. Padit ramé ureuëng agam nyoe gadôh akai ngon seubab inong. Padit ramé teungku-teungku payah tôb dayah kareuna inong. Padit ramé teungku-teungku duek lam peunjara kareuna inong. Padit ramé ureuëng-ureuëng karu ngon rumoh tangga kareuna janda, inong. Inong. Maka, pengaruh daripada seorang perempuan itu sudah dari zaman Nabi Adam, sekarang masih sama. Tanyoe beuingat. Maka, pandangan yang mesti tanyoe jaga, nyan keu nyan bak inong. Nabi Yusuf alaihissalam, kalau hana ingat Nabi Yusuf, hana geupeuingat lé Allah Nabi Yusuf, anco Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Tanyoe teubayang Zulaikha nyan, ibu bapak, ya, orang yang memperturutkan hawa nafsunya. Sebenarnya meunyoe tapeuhaloh-haloh kon, ureuëng yang paling teuga, seorang perempuan yang paling kuat menahan kemauan dirinya terhadap Nabi Yusuf, itulah Zulaikha. Luar biasa Zulaikha. Hidup bertahun-tahun bersama Nabi Yusuf, tapi masih sempat beliau bendung. Masih ék geupeuteun lé Zulaikha. Maka nyoe kupeurumoh Nabi Yusuf, yaitu Zulaikha yang akhirnya jadi istri Nabi Yusuf, bék salah pike tanyoe. Ureuëng inong nyang paleng kuat geupeuteun keumauan hati untuk keu sidroe agam nyang paleng tampan di dunia ketika itu, itulah Zulaikha. Buktinya mana? Di ketika Zulaikha ka jeuet keu omongan gob laén, ka jeuet keu kheun-kheun gob laén. Sakét até Zulaikha watée nyan. Diundanglah ketika itu para inong-inong menteri untuk hadir ke istana. Ha, geuh nyan, na undangan. Akhirnya geuundang inong-inong menteri, inong nyoe, inong jih, inong pejabat-pejabat undang. Akhirnya diletakkan di satu meja makanan cuman apel, boh apel. Peuduek inan bersama dengan pisau, kemudian dipersilahkan oleh Zulaikha. Awaknyan mata bak Zulaikha. Mata sinis. Ah, ngon aneuk, ngon budak mantong, ék jeuet keu buet Zulaikha nyoe hana malée. Kon lagée nyan. Sebab gohlom keunong bak tanyoe. Ketika mereka mengupas apel, mengupas apel, geuhôi lé Zulaikha Nabi Yusuf, "Yusuf, na lôn tuan Zulaikha, antarkan air." Meunan geupeuduek ie lé Nabi Yusuf di ateueh meja, semua pandangan perempuan tertuju kepada Nabi Yusuf, bahkan ada yang berkata, "Wow, nyoe kon manusia, nyoe malaikat, oh." Akhirnya, karena tergiur dengan ketampanan Nabi Yusuf, tak terasa jari mereka itu terpotong. Inoe keu geupulang haba oleh Zulaikha. Awak nyoe ban awak nyoe kalon mantong. Ka teusie jaroe. Lôn, bisa kalian bayangkan hidup bertahun-tahun dengan Yusuf, satu rumah dengan Yusuf. Nyoe peunanyi nyan jeuet tapeugah kan syukur-syukur cit mantong ék lôn teuet. Meunyoe awak nyoe sang kon-kon meuthon-thon, 3 minggu ka hanco Yusuf awak nyoe beulaku. Makanya kan Zulaikha itu orang yang paling mantap dalam mempertahankan hawa nafsunya. Luar biasa. Ada? Jadi yang kedua, yang jeuet keu peuhanco tanyoe agam, inong. Kemudian yang keulhèe peue? Pergaulan. Seorang pemuda bisa berjudi itu dengan pergaulan. Sidroe laki-laki nyoe bermaksiat bak Allah Taala bisa itu dengan pergaulan. Maka nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, berusahalah bergaul sebaik mungkin. Bergaul dengan orang-orang yang di mana awak nyoe gèt lam pandangan awak nyoe. Bèk meugaul nyang membawa kalian hancur di masa depan. Nyoe meujudi, meu'en slot, cok ata gob, hana jeulaih nyan, hana peue meuandai-andai. Udép ini realita, fakta yang mesti kita jalani. Bèk udép tanyoe nyoe, yaitu berandai-andai. Ureueng meujudi nyoe berandai-andai. Kalau seandai lôn meunang 20 juta, han meunang nyan. Kalau seandai lôn pasoe nyoe kemudian meunang, han meunang. Syaitan nyoe keu inoe itamong. Kalau kana seandainya jikalau tapeuteubiet rot babah, itu pintu besar bagi syaitan untuk merasuk ke batin kita. Makanya abang-abang, ibu-ibu, kalau-kalau nyan bèk peumeu'en. Pakon? Karena meunyoe kana kalau, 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 nyan syaitan ka itamong. Nah ya? Kalau seandai lôn meukawen ngon si jih roh nyan mangat udép lôn. Nyoe cit karena geulanteue nyoe roh nyan. Nah ya deh lôn meukawen susah udép lôn. Isah lam até tanyoe, nyan cit ka beutôi. Kah tinggai ju lakoe kah, kah muda mantong, kah plueng ju ngon si gam jih. Anu taplueng tan cit. Nyoe kenapa itu terjadi? Karena ketika itu, abang ibu, na jikalau, jikalau seandainya, karena itu pintu syaitan terbesar, pintu terbesar bagi syaitan untuk merasuk ke batin tanyoe. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama yang aneuk-aneuk muda, coba tinggalkan perbuatan biasa tanyoe nyoe jinoe meujudi, tinggai. Sebab pakon? Meunyoe lalée ngon meujudi, yakin keu awak nyoe, 5, 7, 8 thon ukeue, bék an keu peulaén, kadang meukawen han awak nyoe teumé. Nyoe meuhai. Perang Israel dengan Iran, meuhai, 6 juta. Ma meunyoe blaih noe tameukawen kon 10, 15 manyam. Meunyoe 15 manyam kali 6 kon 90 juta. Man 90 juta meunyoe lalée meujudi ék tateumé. Maté plat awak nyoe teungoh. Jadi, nyoe coba ubah, robah caranya. Bék lé meujudi. Kiban cit Teungku, mita keureuja usaha. Ilôn jak beuet han ék lé Teungku, meunyoe han ék jak beuet mita keureuja. Akhirnya apa nantinya? Nanti menjadi kalian pengusaha. Awak nyoe jeuet berhasil. Ketika kita telah berhasil dengan siapa pun, enak nanti kita melamar dan menikah. Lagée nyan. Sebab lagée nyoe, Dek, Abang. Nyoe sebenarnya di luar topik nyoe, tapi lôn sampaikan. Ulama tanyoe geupeugah meunoe, "Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian." Ingat nyoe, bék awak nyoe meukawen ngon sidroe inong nyang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Anco tanyoe lakoe, hilang martabat kita sebagai lakoe di masa yang akan datang. Lagée nyan. Dah ya? Meunyoe le péng inong, miet péng lakoe, cayée tanyoe. Tapeurunoe inong han deungoe lé. Tanaseuhat inong han patéh lé. Pakon? Le péng inong. Apalagi kadang-kadang enteuk kon, monda inong tukang bloe, kemudian moto inong tukang jok cicil, cicilan bak kredit. Tanyoe tukang peulalée-lalée aneuk di rumoh, nyek, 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 lagée nyan. Jadi ketika tanyoe nyang sabe di rumoh, ketika tanyoe nyang sabe, ya, meugantung bak hareuta inong, ketika silap inong melakukan satu kesalahan, maka ketika itu nantinya istri tak akan mendengarkan ucapan tanyoe. Maka, nyoe bagi abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adik-adik, mari, ya, Sama-sama tanyoe jinoe berusaha. Kalau ka mulai keureuja, keureuja aju. Keureuja aju. Islam geuyue tanyoe nyoe beuna ureuëng beuleu, ureuëng kaya. Beukaya awak nyoe. Bék sagai-sagai meugantung bak hareuta inong. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang ka lheueh meukawen, ingat. Bék sagai meugantung bak hareuta inong meunyoe keuneuk seulamat. Kalau inong meugantung bak hareuta lakoe, kiban teungku, nyan wajéb. Sebab tanyoe berkewajiban untuk memberi nafakah kepada mereka. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang ka meukawen ngon inong nyang agak-agak kaya daripada tanyoe, rukok mita pat laén, bék bak inong lakée. Mita pat laén. Lagée nyan jih. Dah ya? Oh, meunyoe keubutuhan rumoh hai enteuk bateue bak inong, oke lah. Tapi keubutuhan kita sehari-hari dak jeuet bék meugantung bak inong. Jangan. Anco tanyoe. Dah. Makajih bagi adik-adik berusaha, berusaha. Ka lheueh lôn usaha teungku, hai patéh teungku, hana meuteumeung keureuja teungku, kiban. Usaha ju lom. Sebab lagée nyoe jih. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh pasti mendapat. Sungguh-sungguh ju, beuyakin, beuhusnudzan tanyoe keu Tuhan. Bah lagée nyoe. Ada satu cerita, na satu cerita. Nyang mungkin cerita keu syusyu mantong malam nyoe, mudah-mudahan jeuet keu iktibar. Na sidroe aneuëk muda nyang galak keu sidroe inong nyang kaya. Pemuda ini kurang mampu. Ureuëng chik hana mampu, tapi galak keu sidroe inong nyang kayanya luar biasa. Galak. Ya, ya. Kemudian aneuëk muda nyoe na jak beuet. Aneuëk muda nyoe na jak beuet. Bekas pesantren. Geukheun bak mak watée nyan, "Mak, lôn ka trok masa rasa jih keuneuk meukawen, supaya bék maksiet lôn bak Allah Taala, bék lôn mé-mé aneuëk inong gob bak jalan, bak panté dan lain sebagainya. Mak, tulông peukawen lôn, Mak." Nah, lagée nyan. Biasa tanyoe meunyoe lakée meukawen bak mak. Cit bak mak, bék bak ayah. Sebab mak tanyoe nyoe menyelesaikan masalah dengan perasaan, kalau ayah tanyoe ngon akal. Meunyoe bak ayah lakée meukawen, kon kawen, paleuet geupeudeuh. Meunyoe mak tanyoe mangat. Nah ya, meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, iyah tanyoe pasti jeuet. Sebab iyah tanyoe yo keu mak tanyoe. "Mak, lôn keuneuk meukawen, Mak." "Na péng kah?" "Masalah péng, Mak, dudoe tapike, lôn keuneuk meukawen." "Ka na jodoh, ka na calon?" "Ilôn nyang heuet até lôn jinoe, Mak, Mak tulông jak kalon aneuëk bapak pulan nyan." Ban geudeungoe lé mak daripada aneuëk muda nyoe, aneuëk ureuëng kaya nyang na di gampông nyan, nyan nyang geuyue jak kalon, ilap lambung mak ai. Geukheun bak mak bak aneuëk watée nyan, geukheun bak aneuëk nyoe, "Neuk, bék ngon nyan, hanjeuet. Ngon nyang laén mantong, hanjeuet. Ngon aneuëk-aneuëk gadih laén, ngon dara-dara nyang laén, ataukah aneuëk-aneuëk si pulan jih, aneuëk bapak nyoe, aneuëk apak nyoe. Bék ngon nyan, hanjeuet. Ilôn teutap nyan, Mak. Neuk, meunyoe keunan neuk hantok reunong ngon tajutok, hantok reunyeun ngon taék, itanyoe beutaté droe meutuwah, bahwa tanyoe nyoe ureuëng hana. Han mungken kah keunan, nyan ureuëng kaya?" Geujaweueb lé aneuëk watée nyan peue, "Mak, kaya mereka itu, Mak, di dunia, di pandangan Allah itu sama. Kaya awaknyan di donya, bahkan boleh jadi mereka meukarat singoh di akhirat. Leubeh geutitip harta bak awaknyan biôh. Kenapa kita membuat sungkan untuk datang ke rumahnya untuk melamar anaknya? Bék mak pike ureuëng kaya nyoe brok mandum. Bék mak pike ureuëng kaya nyoe sombong mandum. Ci mak ujak kalon. Ilôn ngon aneuëk gobnyan peureulée lôn. Ngon awak laén, han." Akhirnya ibu bapak, dengan kasih sayang seorang ibu dan ayah kepada anaknya, datanglah ketika itu. Ya. Nan trok rumoh ureuëng kaya, geutok pintoe, tanyoe ureuëng hana jak rumoh ureuëng kaya kon agak laén. Agak-agak laén ju. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peugah lé ureuëng kaya, "Buka pintoe." Meunan geubuka pintoe, deuh makcik nyan dua ngon ya cik nyan, ngon cik. "Piôh makcik, piôh." Gét that geusambot. "Piôh makcik." Gét. Tamong duek i dalam. Lheueh duek i dalam, beuôt ie, jôk ie. Ah, ka? Sabab hana pakèk bak warong-warong watèe nyan, peuduek ie di rumoh. Nyoe keu peulajaran bagi adék-adék lôn bacut. Apabila nanti kita bertamu ke rumah saudara kita yang kurang mampu, nyoe abang-abang, kemudian mereka menyediakan minuman untuk tanyoe, ie kupi, ie teh, lain sebagainya, berusahalah meminumnya, bék tinggai. Makna jih peuhabéh. Pakon? Meunyoe tapeuhabéh ie nyang geuseudiakan lé syedara tanyoe nyang kureueng mampu, mereka akan senang batinnya, senang hatinya, hana meulaén tanyoe ngon ureuëng nyan. Nyan. Meunyoe ie, meunyoe geuseudiakan bu atau makanan, bék peuhabéh. Kadang gob gohlom geupajoh. Geuseudia keu tanyoe, tacruk aju bebe jeuet, bék. Dah. Yang kedua, bila kita bertamu ke rumah orang yang kaya. Nyan ingat bagaih dek. Bila tanyoe jak meujamé rumoh ureuëng kaya geubeuôt ie, walaupun mangat ie nyan, peuteun, bék peuhabéh. Jaga diri kita baik-baik. Sikang glah beutinggai, bék deuh that. Bék deuh that tanyoe hantom tajieb. Nyoe ibu-ibu lagée nyan cit. Bék enteuk bang geuduek buak, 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 ka seuleusai. Bék. Jadi kiban cit jieb biôk, mangat, paksa peuduek. Mangat that, mangat. Bui, bui, siumu udeb hantom kujieb mangat that. Peuduek paksa, bék abéh, bék abéh, tinggai sideungoe. Cit ka meunan jih, jaga tanyoe. Nah, duek. Kemudian setelah duduk, dibeuôt ie, geubeuôt ie, kemudian jieb ie, diutarakanlah tujuan kedatangan daripada ureuëng tuha nyoe bunoe u rumoh nyan. Meunoe na. Kamoe jak keunoe nyoe nyang pertama ingin menyambung tali silaturahmi. Nyang keudua, kamoe jak keunoe nyoe, kamoe na aneuëk agam nyang galak keu aneuëk gata. Kiban meunurot gata? Peue geujaweueb lé ureuëng kaya nyoe? Alhamdulillah, makcik, kalau seandai jih jodoh luar biasa. Alhamdulillah, makcik, tameulakée bak Allah. Meunyoe nyoe tujuan makcik jak kalon aneuëk lôn, tameulakée bak Allah beujadeh beujodoh aneuëk tanyoe. Seunang até mak watée nyan. Luar biasa bahagia. Meucukéh-cukéh lom ayah watée nyan. Nyoe sang ka lheueh geutanyoe. Ka? Jadi nyoe kunak tanyong jinoe, peue ka na ureuëng teuka peue gohlom? Lagée nyoe makcik, na ureuëng teuka uroe ba padit buleuen nyang ka u likot, na keuh meulapan droe ka ulak mandum. Ka meuhab lam até awak nyoe. Jadi kamoe trok keunoe jak kalon aneuëk gata kiban ka jeuet, ka kamoe teurimong makcik. Lagée nyoe, jeulamé padit, supaya mangat kamoe useuha, kamoe mita. Kamoe ka lheueh seupakat makcik jeulamé aneuëk kamoe keu lé ureuëng kaya nyan. Damé aneuëk kamoe nyoe seugeunggam mutiara. Ban geudeungoe nyoe lé mak aneuëk muda nyan dua goe ilap lambung nyan. Seugeunggam mutiara. Kheun lé ayah agam nyoe, tawoe jinoe. Bék seureugam mutiara meusineuk hantom takalon. Woe. Nyoe keuh nyoe leubeh sidroe mak inong jih. Lah, lagée nyoe makcik. Nyan beurati meunyoe teukeudi memang nyan jeulamé ka jeuet. Anyoe kamoe mupakat ilée, nyoe kamoe woe, kamoe mupakat. Nyan cara mupakat, ha. Cit tan pun mupakat. Nyoe kamoe mupakat ilée ideh rumoh, insya Allah minggu-minggu ukeue kamoe bi haba jawaban. Kalau hana trok kamoe minggu ukeue, beurati hana jodoh. Tapi insya Allah, insya Allah, nyoe ka kamoe mupakat, insya Allah kadang jadi. Seureugam mutiara kan? Seureugam mutiara. Gét. Woe. Até geuwoe na tupat geujak kan? Tak-tak teuôt nyan. Trok u rumoh aneuëk cit ka geupreh, cit ka ipreh lé aneuëk ikeue rumoh. Kiban mak, na geuteurimong droe mak? Nek kah? Ka peumalée-malée lôn kah? Ka teupeue kaya, ka yue jak cit lôn. Keujeuet mak hana iteurimong. Kon hana iteurimong, iteurimong, iteurimong ka. Cuman jeulamé hai tapasoe meutuwa. Man le tak mak, tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah, hana si ulée mak, han sép. Ayo tajeulamé. Peue jeulamé mak? Seugeunggam mutiara. Mutiara nyan kiban mak? Meuilôn hantom kukalon. Seureugam mutiara beuna keu jeulamé aneuëk. Oh, nyan mudah mak. Peue mudah seureugam? Mak, mak lagée hana yakin keu Tuhan deh. Keu lé mak nyoe. Nyoe bata tanyoe keu nyoe, ai nyak. Bèk ka peurunoe lôn, lôn kuat beuet cit awai. Tuhan mak maha kaya mak. Beutôi kah nyang gasien. Tuhan geubi geutanyoe mak. Iya, Tuhan memberi itu melalui sebab. Meunyoe na sebab, maka na musabab. Na asab karena na apui, awai na apui dudoe na asab. Hana mungkin na asab ilèe dudoe apui. Nyek-nyek dak kah? Sidroe ureueng geujok aneuk seubab jih na meukawen inong ngon agam barô geujok aneuk. Mana gob hana payah meukawen mak na gob aneuk, nyai meukawen keudroe. Meunyoe na sawét yah kah 1000 hektar, barangkali mungkin nyan jeuet keu seubab kah teumé ngon seugeunggam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak gob. Hana mungkin meutuwah ka tujoh laén laju. Kalau inong-inong laén, na nyang leubeh lagak daripada aneuk jih. Mak, mutiara nyan pat iduek, bèk ka karat lé. Kon nyang keu lôn keuneuk peunong mutiara nyan pat iduek, i gunong peue i laôt. I gunong meuh, di laôt mutiara. Bak teungoh laôt, kayak nom. Lam laôt, lam laôt. Ulama, alhamdulillah. Lagèe nyoe mak, lôn lakèe meu'ah bak mak ngon ayah kareuna ka lôn peumalèe mak, lôn peumalèe ayah. Man cuman tanyoe mak bisa untuk taujoe mantong. Lôn teupeue jeuet keu malèe mak lagèe nyoe. Tapi hana masalah mak, lôn usaha seureugam mutiara nyan. Keu lé mak bak ayah ka ilap aneuk tanyoe. Geujak u likot geujak cok ember, ember. Kalau bahasa kamoe deh tima. Inoe peue nan nyan? Ember, ah? Ha, geucok ember tuha saboh, geujak binéh laôt, lam até watèe nyan, Allah pasti memberi. Lôn yakin ngon pertolongan Allah. Lam babah iteubiet peue? Man jadda wajada. Ijak seuet laôt. Na ilap aneuk muda? Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. I nyoe gohlom icok, i jih ka habéh itreun lom. I nyoe gohlom icok, i nyoe ka habéh itreun lom. Binéh laôt nyan, binéh pasi. Seuet laju, seuet laju man jadda wajada. Trok watèe leuhô seumayang, lheueh seumayang pajoh bu, lheueh pajoh bu man jadda wajada lom, man jadda wajada, man jadda wajada. Trok seupôt maghrib, seuleusai maghrib, isya, lheueh isya man jadda wajada lom sampai teungoh malam, akhir tertidur beliau, aneuk muda nyoe bak binéh laôt. Singoh lheueh suboh sambong lom man jadda. Nyan ureueng binéh laôt ka habéh idong nan. Peue ka peubuet nyang gam? Man jadda wajada. Na nyang ureueng tuha peusan bak aneuk, ikah bèk sampai ilap lagèe si gam nyan. Gob nonton. 3 hari berturut-turut. Nyoe cerita nyoe ibu bapak jeuet keu motivasi nyoe. Lhèe uroe meuturot-turot, lhèe uroe meuturot-turot. Geuseuet, iseuet laôt, iseuet laôt, lhèe uroe meuturot-turot. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Akhirnya ibu bapak dipanggil oleh Allah malaikat ketika itu. Malaikat, na lôn tuan ya Allah. Na teukalon hamba lôn? Na ya Allah. Teungoh peue? Teungoh iseuet laôt ya Allah. Na tom takalon manusia iseuet laôt? Nyoe phon kukalon seulama jeuet lôn ya Allah. Na tatukon pakon iseuet laôt? Hana ya Allah. Teungoh imita mutiara dan dia yakin dengan bantuan lôn. Saya tak akan pernah mengecewakan hamba yang memang baik dugaan dan sangkaannya kepada aku. Meunyoe gèt dugaan hamba lôn keu lôn, gèt sangkaan hamba lôn keu lôn, nyan bak watèe nyan akan gèt teuma keuadaan lôn atau lôn bantu hamba lôn nyan. Jadi, ya Allah, gata jinoe malaikat tron keudeh u laôt, peugah bak eungkôt yue mita tui-tui lam laôt, yue tamong keunan. Laôt keuneuk kupeutoe. Peutoe, peutoe. Jinoe. Peugah bak eungkôt peugah. Akhirnya turun malaikat di pelataran laôt, bi pengumuman, "Wahai para eungkôt-eungkôt, teuh nyan ihôi, teuntem nyoe, tanyoe kon na kicik kepala gampông, nyang kicik eungkôt cit kadang geuhôi." Nyoe kepala-kepala, pembesar-pembesar eungkôt, tulông peugah bak masyarakat eungkôt banmandum geuyue mita lé Allah Taala tui-tui nyang lôk. Mé aneuk-aneuk mandum keunan supaya awak nyoe bisa seulamat. Nyoe laôt keuneuk peutoe. Pakon malaikat peue keuneuk kiamat? Kon. Jadi keu jeuet cit, na manusia sidroe teungoh iseuet laôt. Jadi, ijih peureulèe mutiara keuneuk meukawen. Lheueh nyan, Allah menerima keyakinan dan kemauannya. Jadi Allah keuneuk bantu supaya itamong lam laôt jak mita mutiara untuk seulamat jih teumé meukawen. Karena sidroe malaikat jutaan nyawa bisa melayang lagèe nyan malaikat. Nyan kon urusan lôn, urusan lôn peugah. Na jalan laén malaikat? Nyang hana, meunyoe bak lôn hana jalan laén, nyang na nyang keu awak nyoe mita tui-tui lôk jak mé aneuk-aneuk awak nyoe ju. Bék lagée nyan malaikat. Meunyoe bék lagée nyan meungadu bak Allah, lôn tukang lapor, lôn tukang bi haba mantong. Akhirnya berdoa ikan kepada malaikat, kepada Allah, "Ya Allah, bék neupeutoe laôt. Kamoe le that mantong aneuëk-aneuëk nyang mantong ubit. Na nyang ban-ban meukawen. Nyoe meunyoe teukeudi toe laôt maté, aneuëk muda nyan peureulée mutiara, ya Allah, serahkan kepada kami, insya Allah kami yang akan mengantarnya ke tepian." Ka jeuet, hana jadeh toe laôt. Akhirnya ipeusapat eungkôt nyang muda-muda, jak mita mutiara. Na nyang hana tem jih. Nyoe para eungkôt-eungkôt ban-bandum, awak nyoe nyang muda-muda, eungkôt surée, eungkôt cualée, eungkôt jih, eungkôt nyoe mandum-mandum. Eungkôt meuneng, eungkôt meuneng hana payah, awak nyan ubit that mantong. Oh, eungkôt-eungkôt surée, eungkôt sisik mandum. Kemudian mita mutiara sineuk sapo nyang jak binéh. Meunyoe hana maté nyoe. Akhir saboh keusimpulan ibu bapak mupakat awak nyoe, cok mutiara sineuk sapo trok intat bak binéh. Meunan trok bak binéh, hana itu'oh cara peuduek lé eungkôt nyoe, meunyoe tapeuduek bak binéh ngon tanyoe ijok. Ban cara tapeuduek. Akhirnya ibu bapak ketika itu diletakkan bak teumpat nyang kalok, teumpat iseuet daripada lé aneuëk muda nyan. Meunan iseuet lé aneuëk muda nyan, meutabu mutiara di ateueh. Watée ka meutabu, "Alhamdulillah ya Allah." Geupiléh mutiara. Watée teungoh geupiléh, ureuëng di ateueh inan kheun, "Ai, pakon kon lôn? Na malah mutiara." Tanyoe meunyoe ka na gob, na tanyoe. Cit ka lagée nyan, lagée jameun. Maknai lagée nyoe kakak, "Man jadda wajada," adik. Sungguh-sungguhlah kalian. Kalian nyang di dayah-dayah, walaupun hana muphom bak meungapai. Nyoe apai nyoe hana muphom lôn teungku, apai ju ilée. Insya Allah singoh saboh masa teupakék peue nyang taapai. Lagée nyan jih. Adik-adik lôn nyang muda-muda, berusahalah kalian sebaik mungkin mencari rezeki yang halal, yang demikian akan menjadi berkah dalam kehidupan kalian di masa yang akan datang. Nyoe momen daripada tanyoe, yaitu memperingati tahun baru Islam. Sebab lagée nyoe, saboh masa, mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, nyang donya teumpat perantauan tanyoe nyoe akan tatinggai. Sebab tanyoe inoe meuranto, na pisa maséng-maséng geujok lé Allah Taala. Hana mandum pisa 50 thon, hana mandum pisa maté nyan, yaitu 60 thon. Bermacam model Allah berikan kepada kita. Meunyoe pisa atau umu tanyoe ka habéh masa tinggai di donya, mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, tanyoe akan tawoe bak Allah Taala. Dengan cara woe nyoe na dua bagian. Nyoe ibu bapak, nyoe bang. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu iéleumé bagi tanyoe, yo. Tanyoe woe keudeh u alam akhirah, tempat transit di alam barzakh, itu ada dua keadaan. Pertama, husnul khatimah. Yang kedua, su'ul khatimah. Dua. Husnul khatimah nyoe toh, Teungku? Husnul khatimah nyoe dapat mengucapkan kalimah thayyibah di ketika kita dihadiri kematian. Teungoh saboh-saboh teuk nafah, teuma takheun, "La ilaha illallah." Han leukek lidah tanyoe. "La ilaha illallah." Habéh. Husnul khatimah, surga menanti kita. Yang kedua, su'ul khatimah. Yang kedua, su'ul khatimah. Su'ul khatimah nyoe abang terbagi kepada dua. Na nyang su'ul khatimah sidroe hamba meunyoe maté ngon su'ul khatimah nyoe hana teubiet lé lam nuraka. Itanyoe tapike ureuëng kafé mantong nyang keukai lam nuraka. Muslim juga ada apabila dia mati dengan su'ul khatimah yang pertama. Toh su'ul khatimah yang pertama, Teungku? Su'ul khatimah yang pertama nyoe adalah, yaitu watée roh trok bak rukung tanyoe, teurasa ragu tanyoe keu Tuhan. Teurasa ragu tanyoe keu agama. Teurasa ragu tanyoe bak watée nyan keu Nabi Muhammad. Teurasa ragu tanyoe keu akhirat. Teurasa ragu tanyoe keu syeuruga dan neuraka. Bak watée nyan ragu tanyoe. Teungoh, peubeutôi Muhammad nyan nabi peue hana? Watée teungoh peubeutôi Muhammad nyan nabi peue hana, su'ul khatimah, kekal kita di neraka, ibu bapak. Na'udzubillahi min dzalik. Atau peue na syeuruga nuraka peue hana, peue na syeuruga peue hana, peue na syeuruga peue hana, rasa lôn peue hana, peue na. Nyoe kon tayakin hana. Syak, ragu, 50-50. Ketika keraguan itu timbul, bak watée nyan tanyoe maté, bak watée nyan ibu bapak, kita ketika itu tak keluar daripada neraka Allah. Pakon? Tak membawa iman. Yang kedua, na maté su'ul khatimah juga. Tamong nuraka, tapi teubiet. Na teubiet. tamong nuraka tapi teubiet. Nyan toh ureuëng nyang maté, nyang di mana ketika sakaratul maut dia isytighal dengan perkara duniawiyah. Hatinya berbimbang dan teuingat keu perkara duniawi. Teuingat keu inong, teuingat keu aneuëk, teuingat keu lakoe, teuingat keu harta, teuingat dan lain sebagainya. Ketika berbimbang batin tanyoe teuingat keu aneuëk watée keuneuk maté, watée nyan maté, itu juga su'ul khatimah. Tamong nuraka, tapi teubiet. Itanyoe asai teubiet, tamong-tamong keudeh. Asai teubiet. Meunyoe model-model tanyoe nyoe abang nyoe, lôn asi malam nyoe model-model lôn nyoe, beubulat-bulat lam syeuruga rasa lôn nyoe, rasa lôn, rasa lôn. Han peutalumpo. Jauh panggang daripada api. Man tamong keudeh siat asai teubiet. Sebab ureuëng teubiet nyoe na ponis huköm. Kau 1000 tahun di neraka. Ka jeuet. Lewat sithon tinggai 990 thon teuk. Tinggai itong-itong nyan tong tanyoe na ponis huköm. 1 juta thon, gadôh sithon, tinggai itong ju teuk lagée nyan, padit teuk tinggai. Tinggai itong-itong tong. Hai kan? Itu. Maka jih nyoe malam nyoe, lôn ingin mengajak, terutama pribadi lôn tuan sendiri, mandum tanyoe sana sakratul maut, mandum tanyoe akan maté. Nyoe ibu-ibu, bang-abang, dak jeuet ketika tanyoe sakaratul maut nyan hilangkan pemikiran dan keyakinan tanyoe kepada aneuëk, kepada inong, kepada lakoe. Bék teuingat. Hana peue taingat keu aneuëk tanyoe. Watée tanyoe keuneuk maté, kadang tanyoe lagée nyoe. Watée keuneuk meuninggai sidroe mak, kon keu lakoe teuingat, keu aneuëk. Allah, ya Tuhanku, meunyoe maté lôn, ya Allah, kiban keuadaan naseb aneuëk lôn meunyoe hana lôn? Soe tukang jaga aneuëk lôn, ya Allah? Teungoh keunan teuingat maté, su'ul khatimah. Bék ingat keu aneuëk. Pakon? Karena aneuëk nyang ka geutitipkan roh lé Allah bak aneuëk tanyoe nyan, nyan jaminan Allah. Rezekinya Allah nyang jamin. Nyang tukang jaga singoh na ureuëng laén. Soe ureuëng laén? Inong keudua lakoe tanyoe. Bék awak nyoe pike mak mo hana nyang gét. Na nyang leubeh gét akai mak mo ngon mak droe. Na ureuëng jaga hana peue pike keu aneuëk, na nyang kalon. Kamoe gampông satu ni aneuëk yatim cit. Lagée nyan, hana peue pike keu droe tanyoe ketika sakaratul maut. Bék pike keu inong, nyoe abang-abang. Jangan kita terlalu memikirkan kepada istri. Ya Allah, Tuhanku, sayang that lôn inong lôn, meunyoe teukeudi keu umpama teungoh maté lôn. Pat mita beulanja, ya Allah, peurayeuk aneuëk, kemudian mita beulanja jak tupah seumula keunoe, tupah seumula keudeh, kemudian jak tupah seumeurah keunoe, seumeurah keudeh. Hana payah pike nyan. Inong tanyoe na raseuki. Ndak perlu terlalu kita mengingat istri, karena mereka pun tak akan pernah lama untuk mengingat kita. Ingat kan? Aneuëk nyang taingat ibu, aneuëk nyang tasayang ibu, aneuëk watée lheueh maté tanyoe hana treb teuingat geutanyoe. 3 uroe 4 uroe lheueh seunujoh, paleng teuga lheueh seunujoh. Lheueh nyan ka tuwoe geutanyoe. Inong tanyoe bang watée maté tanyoe meulinggai tanyoe, paleng geuklik inan, paleng geuklik bak teumpat manyét nyan cuman 3 uroe. Óh lheueh nyan teuga kem jih ngon kem jamé awak jak keumunyueng. Tanyoe ibu lagée nyan cit, hana peue pike keu lakoe watée keuneuk maté. Lakoe tanyoe teuingat keu tanyoe lheueh seunujoh, lheueh seunujoh lheueh nyan hana lé. Paleng ingat-ingat meunan mantong. Ketika kita kehilangan di dunia ini, maka seiring waktu berjalan dia, mereka akan melupakan kita. Sibuleuen 2 buleuen lakoe tanyoe mantong timang. 3 buleuen 4 buleuen, meulingkeue 5 buleuen, gleh jih ngon aneuëk muda. Bajée ka mulai u dalam, uk ka mulai meusebeng, nyang nangka nyoe hantom. Keupeue? Teungoh mita nyang laén. Bagaimana posisi kita sana di alam barzakh? Makanya ka ibu-ibu tuan ban bandum yang dimuliakan abang, jangan kita ingat kepada istri, bék ingat keu lakoe, bék ingat keu aneuëk ketika sakratul maut. Peue cit taingat teungku? Ingat keu droe. Kiban cara? Meunoe. Watée sakratul maut nyan, beuhusnudzan tanyoe keu Tuhan. Nyoe lôn asi malam nyoe kakak ibu, lôn asi, lôn peuingat droe keu droe lôn cit. Ya Allah, ya Tuhanku, le that desya nyang lôn peubuet, ya Allah, tapi lebih banyak rahmat dan ampunan-Mu, ya Allah. Besar dosa yang kulakukan, ya Allah, tapi besar ampunan-Mu, ya Allah. Deungon sakratul maut nyang sakét nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Dan beuyakin tanyoe Allah itu Maha Pengampun dan mengampuni dosa kita. Husnudzan kita kepada Allah, dengan demikian kita akan selamat, insya Allah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak orang yang beriman di ketika hidup, tapi kafir di ketika mati. Ureuëng nyang meuiman watée beungoh, tapi siangnya beliau meninggalkan imannya. Siang beriman, tapi malamnya meninggalkan imannya. Nyoe keunyoe tanyoe umat nyang udeb di akhé jameun. Uroe lagée nyoe teungoh udeb tajak majlis taklim, tajak deungoe dakwah, tajak deungoe ceuramah, ho mantong tajak, kemudian amalan tapeubuet, tapi ketika sakratul maut, syaitan berhasil memperdaya geutanyoe. Nyoe hana meucéh ibu bapak malam nyoe. Kamoe nyang na kupiah, kamoe nyang pendakwah-pendakwah, kamoe nyang pemateri-pemateri majlis taklim, tanyoe adék teungku-teungku meutuwah, bék taanggap ureuëng awam mantong nyang hana ujian nyang model demikian. Tanyoe pun luar biasa ujiannya nanti. Bék tapike tanyoe meunyoe ka teungku, tanyoe ka teuntée maté seulamat, gohlom teuntée. Sabab pakon? Syekh Barsisa nyang 400 droe, meuulang-ulang sampaikan, 400 orang muridnya bisa terbang di awan, tapi keuheundak Allah bak watée nyan mati dalam keadaan murtad, meninggalkan keyakinannya agama samawi. Nyoe meunyoe Syekh Barsisa lagée nyoe, nyoe peugöt majlis taklim, peugöt dakwah, nyoe Syekh Barsisa lagée nyoe. Nyoe ibu-ibu nyoe meunyoe ka ramé that ureuëng jak, hana iteun lé teumpat, geuproh lé Syekh Barsisa, ék saboh bak tingkat keudua. Nyan hana tingkat, tapi meuék jamaah. Teuduek ateueh angén jamaah nyang meudeungoe. Barô tamong jamé nyang laén duek i barô. Kemudian meunyoe ramé that hana iteun, proh nyan lom, ék bak tingkat nyang keulhée. Duek para jamaah di ateueh angén, mampu Syekh Barsisa duek nan kelebihannya. Tapi ketika sakratul maut, ketika Izrail mencabut nyawanya, yang keluar dalam keyakinannya ketika itu ingin sujud kepada syaitan iblis laknatillah alaih, kafir dia kepada Allah. Makanya ibu-ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe beuingat-ingat that-that nyoe, nyoe penyebab daripada maté su'ul khatimah nyoe teuk insya Allah ka lôn sampaikan hana lé meubiu lagée nyan. Dah. Nyoe. Penyebab su'ul khatimah nyoe ibu bapak karena até tanyoe maté. Meunyoe até tanyoe maté, lidah meukumat watée sakratul maut. Meunyoe até tanyoe rusak, lidah meukumat watée sakratul maut. Rusak. Contoh lagée nyoe. Meunyoe jinoe gob peugah bak tanyoe, "Ci kheun la ilaha illallah," bisa takheun? La ilaha illallah. Meunan. La ilaha illallah. Jeuet takheun. Jeuet takheun. Kemudian, ketika sakaratul maut, gambaran jih bunoe. Nyoe ibu-ibu, cuba ujoe kheun sigoe lé, cuba ujoe kheun sigoe, sigoe dong jeuet. Hana peureulée le that, ujoe kheun sigoe. Nyan seutôt lôn kheun, boh sigoe dong. La ilaha illallah. Alhamdulillah, bisa mantong. Ujoe tôb babah peuék lidah bak langét-langét. Tôb babah, peuék lidah bak langét-langét. Ka? Ujoe kheun la ilaha illallah. Lagée nyoe keuh posisi tanyoe meunyoe até maté keutika sakaratul maut. Tateupeue ucapan la ilaha illallah, tapi lidah tak mampu mengucapkannya. Tateupeue la ilaha illallah nyan untuk tanyoe maté lam keadaan beriman, tapi tak sanggup lidah untuk naik turun ketika itu untuk melafazkannya. Maka ngon sabab até maté, lidah tanyoe pun akan kaku ketika sakaratul maut. Ulama-ulama sufi dulu, mereka berdoa kepada Allah untuk até bék maté. Ya Allah, neucok keukuatan kamoe hana masalah. Neucok peundengaran kamoe hana peue-peue. Neucok peunglihatan kamoe jeuet. Tapi kamoe meulakée bak Droeneuh, ya Allah, bék neucok até kamoe keutika kami sakaratul maut. Nyoe nyan. Maka jih, Imam Hasan Al-Basri mengajarkan kita, geupeurunoe tanyoe, supaya até bék maté, supaya até bék sakét, supaya até bék rusak, agar selamat kita nantinya ketika sakaratul maut. Ayo. Geukheun lé Syekh Hasan Al-Basri, ada enam perkara yang mengakibatkan hati seorang hamba itu rusak. Nyoe jaga antong nam boh nyoe ibu bapak, insya Allah selamat nyoe. Nyoe, nam boh. Ada enam perkara, nyoe habéh nam tawoe jeuet teuk. Siat teuk. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu iéleumé malam nyoe. Sebab momen memperingati tahun baru Islam nyoe, berhijrah tanyoe daripada yang hana gét kepada yang gét untuk mempersiapkan diri. Sebab ada yang lebih terjadi di hari Asyura yang hana geupeugah lé Pak Keuchik tanyoe bunoe. Toh, kiamat pun akan terjadi pada hari Asyura. Nyoe uroe Asyura nyoe jinoe meunyoe kon lhée peuet, meunyoe kon lhée peuet malam nyoe Muharram. Nam uroe teuk. Meunyoe hana jadeh kiamat malam keu-10 nyoe singoh, berarti thôn ukeue. Meunyoe jadeh, ka keuiek nyoe tanyoe. Nyoe harab-harab mo bèk teukeudi rasa-rasai kon, meunyoe teukeudi kiamat rasai bèk ilèe keu nyan. Bèk ilèe. Ma meunyoe keuneuk kiamat, kiban takheun bèk ilèe. Nah. Dak jeuet, dak jeuet. Watèe tawoe dari lam rantô nyoe tanyoe lam keuadaan seulamat. Makna jih peue? Até beutimang, até tanyoe beutimang, kemudian lheueh nyan jangan kita lakukan enam perkara. Pertama, nyoe nyang lazem tapeubuet lé tanyoe. Nyang lumrah tapeubuet lé geutanyoe sabe. Yang pertama yang mengakibatkan hati itu rusak dan mati, kheun lé Syekh Hasan Al-Basri, pertama, orang yang bermaksiat kepada Allah dengan harapan nanti dia bertaubat. Ditundanya taubatnya. Nyoe takheun ju keu gob ilèe, singoh talakèe amphon. Taumpake ju ngon lakoe ilèe, uroe raya talakèe amphon. Tacok ju ilèe, singoh talakèe meu'ah. Tasampôh ju ilèe, singoh ka rab-rab abéh jabatan takheun lagèe nyan. Nyoe kon buet nyoe. Sabab syaitan nyoe geupeutunda-tunda ibadah tanyoe, geupeutunda taubat tanyoe. Makanya ibu bapak, orang bermaksiat kepada Allah tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe, tanyoe memang hana luput daripada kesilapan. Kullu bani Adam khatta'un wa khairu khatta'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam nyoe na silap ngon salah, kecuali para nabi dan rasul. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah, mereka yang di mana mereka itu adalah, yaitu mau bertobat dari kesalahan dan dosa yang dia lakukan. Meunan peubuet desya, pur, segera kita bertaubat. Makna taubat inoe peue, Teungku? Membersihkan kesalahan nyang tapeubuet nyan. Jangan tunda-tunda. Nyoe makanya adék-adék lôn nyang gadih-gadih, adék lôn nyang muda-muda, ya kan? Bèk jinoe taseumayang, singoh taseumayang, ka tuha biôh taseumayang. Bèk. Seumayang ju jinoe. Meunyoe jinoe lôn seumayang, Teungku, leuhô na, asa tan, meugreb na, isya han. Seumayang ju ilèe. Ijih ibadah nyoe kon ibadah seumayang nyoe mustaqillah, terasing. Leuhô na, asa tan, leuhô glah, asa meusangkot. Maya hana peue awak nyoe preh tuha seumayang. Nyoe ibu-ibu adék-adék lagèe nyan cit. Jangan kalian menunggu. Nyoe preh rayeuk aneuk nyoe singoh ka mangat taseumayang, taseumayang. Nyoe jinoe hana mangat sagai lom, kon peulaén aneuk lé sakét-sakét, mudah mengganggu. Kemudian lé nyan hana nyaman até tanyoe. Meunyoe tapreh nyaman até tanyoe udép lam donya nyoe, bang, trok kiamat hantom nyaman. Jadi kiban cit dalam tugas, lam tugas tanyoe, peubuet ju seumayang. Lam susah tanyoe, seumayang bèk tinggai. Lam keuadaan tanyoe kucula-kucula, seumayang tong bèk tinggai. Kalian jangan beranggapan nanti ureueng nyang seumayang nyan ka kaya. Han, kon lagèe nyan. Ureueng seumayang nyoe nyang susah. Kadang-kadang na watèe ujian daripada Allah nyoe makin teuga taseumayang, makin suntok pikeran tanyoe. Nah, cit. Itu ujian bagi tanyoe. Tapi ketika suntok pikeran, ketika meuteungeut tanyoe, kemudian watèe nyan tapaksa seumayang, setidaknya, setidaknya batin kita akan tenang jadinya. Makanya abang-abang, ibu-ibu, ya, kadang-kadang tanyoe nyoe kayém geupeuduek rasa lé Allah Taala ingin bertaubat. Nyoe, rasa ini kebiasaannya Allah berikan kepada orang-orang yang ingin bertaubat. Dan nyoe rasa nyoe biasa jih datang cuman sekali. Maka meunyoe kana rasa nyoe di batin tanyoe, reugam beugèt bèk peuleueh, gigit dengan geraham tanyoe. Dengan geraham, beukong. Peue rasa nyan? Na rasa, "Ya Allah, nyoe mulai lôn tobat, ya Allah. Meunyoe teukeudi hana lôn seumayang, hana jeulaih cit udép lam donya nyoe. Teukeudi hana lôn puasa, hana timang cit." Kana rasa nyan. Nyoe rasa pemberian daripada Allah, ikhtisas. Pegang baik-baik, tak semua orang mendapatkan rasa itu. Hana mandum tanyoe tateumé rasa nyan. Hana mandum ureueng. Tanyoe nyang ka geujok mat beukong. Nyoe malam nyoe kadang na rasa meubiôh lam até tanyoe umpama. Kon karena nyang lôn peugah, mungkin karena teuingat keu masalah tanyoe. Karena tanyoe na baleueh masalah kemudian hana selesai-selesai. Kemudian teuingat tanyoe, "Ya Allah, meunyoe kon bak Droen teumpat lôn meungadu hana, ya Allah. Meunyoe teukeudi kon ngon seumayang hana timang udép lôn, ya Allah. Nyoe mulai lôn seumayang." Meunyoe kana rasa nyoe, woe inoe teuk, mulai ju. Bèk peuteun, nyoe maknai tamat beukong. Meunyoe tapeubuet ju Teungku hana idaya lé syaitan Teungku, didaya. Syaitan akan masuk dengan tipu daya yang pertama. Toh, jipeutunda-tunda taubat tanyoe. Trok u rumoh eunteuk isah lam até tanyoe, itu khatir namanya. Goresan halus di dalam jiwa manusia. Isah peue? Bèk jinoe ka seumayang, nyoe ka teulat, ka meuteungeut that. Ka éh ju ilée, malam singoh ka peuphon. Meunyoe malam nyoe ka peuphon teuk kon teuma saboh ka teumé seumayang, meunyoe malam singoh ka teumé qadha meulimong boh. Ka éh ju ilée nyoe ka teulat. Meunyoe tapeudiyeu kakak ibu tapeuleueh peue nyang kana geupeuduek lé Allah lam baten tanyoe, malam singoh akan diulang lom ata nyang sot. Tapi meunyoe tamat kong, "Ya Allah, hana guna lôn preh malam singoh, kadang singoh beungoh lôn maté." Taseumayang, taseumayang. Syaitan apa tinggal diam? Tidak. Ketika itulah syaitan memasuki tipu daya yang kedua. Toh, dipeubagah-bagah lam seumayang. Nyoe teungoh taseumayang Isya, umpama jadi nyoe gohlom Isya, taseumayang Isya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ikheun lé até nyoe lagée nyoe, isah lam até nyoe. Nyoe ka mulai tobat lôn. Tapi na ikheun lam até. Nyoe ka peubagah-bagah biuk seumayang, enteuk kon Isya dong ka teumé, ka teumé qadha Maghrib lom, ka teumé qadha Isya. Meunyoe teulat that, meunyoe treb-treb that ka seumayang, enteuk kon teungeut kah, teugantuk kah, lé teugantuk hana ka teumé ka éh lé, sabab kon peulaén jih ka peubuet cit. Setidak jih malam nyoe beuka teumé meulimong boh. Meunyoe teukeudi meulet-meulet ka baca Fatihah, lambat-lambat ka seumayang, enteuk lheueh ka seumayang limong boh, suboh tinggai sama ngon hana. Inan geutanyoe itamong nyan. Takacok Fatihah gadôh akai tinggai pungo bak tanyoe. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, amin, summa kufuwan ahad, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kemudian ka habéh, assalamualaikum, assalamualaikum. Ka lheueh, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Lagée nyan ka sabe-sabe. Tapi kalau kita itu ketika itu mantap melarangnya, mantap batin tanyoe watée nyang geujaga lé Allah Taala, peue takheun, "Ya Allah, bah biôk amalan lôn tapi sempurna lôn peubuet." Mulai tapeubeutôi seumayang. Ketika ka tapeubeutôi seumayang, tapeutimang makhrajal huruf, apakah syaitan tinggal diam? Tidak. Dia masuk dengan tipu daya yang ketiga. Toh, dipeugét ujub lam batin tanyoe. Merasa bahwa ibadah kita itu luar biasa. Ayo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Slow dah seumayang, mangat até tanyoe. Tapi lam mangat até nyan itamong syaitan, inan peue ikheun lam até tanyoe? Meunyoe lagée nyoe seumayang, mangat. Rasa lôn di gampông nyoe hana nyang lagée nyoe seumayang. Meuteungku imum hana lagée nyoe. Teurasa ujub, bangga kita dengan amal kita sendiri, itu tipu daya syaitan. Maka bak watée nyan kakak ibu lôn tuan ban bandum, meunyoe kong até tanyoe tapeuteun-peuteun, hana guna lôn ujub bak amal ibadah lôn, sementara amal ibadah nyoe geuteurimong hana geuteurimong, lôn hana lôn teupeue lom di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, bapak-bapak, abang-abang, meunyoe kana rasa ingin taubat lam batin tanyoe, ini pun hijrah namanya. Meunyoe kana rasa taubat lam batin tanyoe, maka aplikasikan rasa itu dalam perbuatan kita sehari-hari. Nyoe keuh nyoe makna menggenggam kuat daripada pemberian Allah. Rasa nyoe bang kakak tak akan pernah terulang untuk yang kedua kalinya. Meunyoe kana bak tanyoe sigoe, mat beukong, peubuet ju. Dah, sekarang bertaubat, sekarang bermaksiat dengan harapan nanti bertaubat. Nyoe dapat mengakibatkan hati rusak, su'ul khatimah ketika sakaratul maut. Yang kedua, menuntut ilmu agama tapi tak mengamalkan apa yang telah mereka ketahui. Majelis taklim tajak, pengajian tatubit, jak bak dakwah nyoe, tapi seumayang hana tem peubuet. Cok ata gob lagée biasa, han tatem amalkan iéleumé nyang kana, nyoe pun mengakibatkan hati tanyoe maté. Hati tanyoe maté. Nah ya. Jadi nyoe ibu-ibu yang datang ke majelis taklim, cobalah berusaha, kamoe nyang teungku-teungku, nyang beuet-beuet di dayah, tanyoe le geutitipkan iéleumé, sedikit tidaknya na geutitip iéleumé lé Allah Taala, yang di mana iéleumé bak tanyoe nyoe adek kemungkinan besar banyak yang tidak kita amalkan. Ini pun mengakibatkan hati tanyoe mati. Kita itu jangan terpesona, yaitu, apa nan jih nyan, lalai ataukah tanyoe nyoe kon merasa selamat dengan pakaian yang tasok. Tanyoe nyoe merasa selamat dengan buet tanyoe uroe-uroe. Ha. Maka nyoe ibu-ibu tuan bandum, walaupun tanyoe meujilbab setiap harinya saleh, tanyoe na ibadah umpama jih. Ingat ya, bék tanyoe menganggap ngon nyan tanyoe selamat. Sebab nyang geupeuseulamat lé Allah Taala singoh itu hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jangan kita merasa lebih daripada yang lain. Ingat kan? Dah, itu yang kedua. Yang kedua, dia mempunyai ilmu tapi tak mengamalkan ilmu yang mereka dapatkan. Yang keulhèe, mereka amalkan ilmu tapi tak ada ikhlas dalam batinnya. Ikhlas nyoe peue teungku? mengharap pujian dan keumalon daripada gob laén. Ikhlas, yaitu tanyoe menghambakan diri kepada Allah satu-satunya. Maka cara jih lagée nyoe. Tanyoe jak jamaah u meunasah. Tanyoe jak jamaah u masjid. Tanyoe jak majelis taklim. Niet ngon até, "Ya Allah, nyoe lôn jak jamaah nyoe untuk mengikuti sunnah perintah Rasul Droeneuh, ya Allah." Nyan toh. Perintah Rasul Droeneuh, ya Allah. Dan bék tajak jamaah, tajak kalon soe nyang hana jak. Bék tajak majelis taklim, tajak peurati soe aparatur desa nyang hana trok. Tanyoe biasa lagée nyan. Nyoe aparatur desa meusidroe hana jak. Ketua pemuda hana trok, meubulée mata hana deuh. Keupeue nyan tajak kalon? Tanyoe meunyoe tajak ibadah, jak keunan mantong, meunyoe untuk tajak kalon gob bék lé jak. Ini sama artinya mita pahala B péh teumé paléh B pat. Nyang inong kalon nyang inong, nyang agam kalon nyang agam, tak ada manfaatnya. Tanyoe han geubi kheun bak ureuëng nyang hana beuramal. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyang na geuyue ajak ureuëng nyang han tem beuramal. Ajak, bukon peugah. Pakat. Oh, masalah tem ngon hana tem kon urusan tanyoe. Peurumoh keuchik hana deuh-deuh bak majelis taklim. Keupeue nyan? Aparatur desa hantom deuh-deuh jak bak jamaah. Kon nyan tujuan. Tanyoe bék nyan, trok keunan duek, deungoe, woe. Dan tanyoe aparatur desa kon seumiké cit. Meunyoe jamaah dari masyarakat ka geuteubiet, tanyoe nyang aparatur desa nyang ka geupeutuha lé ureuëng tuha gampông, lé ureuëng gampông, teubiet. Seumiké. Bék sampai keunong kheun. Meunan. Dah? Ikhlas. Tanyoe ureuëng syariat nyoe ibu bapak seb karena Allah dong. Ka jeuet nyan. Sebab meunyoe tapeutimang ikhlas lagée ureuëng hakikat, lagée ureuëng makrifat, tak sanggup kita. Sebab awaknyan lagée nyoe. Macam-macam takrif ikhlas nyoe. Ikhlas nyoe, hilang wujud diri, kemudian yang beribadah ketika itu terasa kita bahwa yang beribadah kon tanyoe. Nyang keu nyan ikhlas. Na nyang peugah meunoe, ikhlas nyoe ibu bapak kon hana terasa tanyoe ikhlas. Nyang keu nyan ikhlas. Bila terasa kita ikhlas, bak watée nyan tanyoe hana ikhlas. Contoh, na ureuëng jak lakée seudeukah u rumoh tanyoe. Gobnyan hana deuh keumalon. Karena buta, minta maaf, minta maaf, ya, minta maaf. Bukan untuk membuka aib, nyoe untuk keu contoh mantong. Karena beliau han deuh geukeumalon, rencana tajok 5.000. Karena gobnyan han deuh geukeumalon, tajak tamong lam kama, tacok 100.000, tajok 100.000. Ureuëng nyang lakée han teupeue keu tanyoe, tanyoe han tatusoe ureuëng nyang tajok. Dan gob laén han jitudub padit tajok. Nyang teupeue padit jok watée nyan tanyoe ngon Allah. Watée ka geuwoe ureuëng lakée seudeukah nyan, teuingat lam até tanyoe, "Mungkin siumu udeb lôn, nyoe keuh nyoe nyang paleng ikhlas lôn meuseudeukah." Sabab hana soe teupeue. Bak watée tanyoe tateupeue tanyoe ikhlas, bak watée nyan keuh hana ikhlas lé. Ketika seseorang beramal, dia tahu ketika itu dia ikhlas, ketika itu dia tidak ikhlas lagi. Jadi kiban cit teungku, tanyoe ureuëng syariat nyang mantong awam nyoe kakak ibu, seb mantong peue, lôn ibadah nyoe karena Allah. Maka lam mazhab Imam Asy-Syafi'i, na tanyoe pakai usalli. Usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Pakai lillah. Lillah ini untuk apa? Untuk melatih dari mulut, melatih batin supaya kita itu ikhlas. Karena Allah dong. Nyoe lôn jak u meuseujid karena perintah Allah. Nyoe lôn jak meudeungoe dakwah karena perintah Allah. Meunyoe awak nyoe jak deungoe dakwah malam nyoe jak kalon lôn sebagai Ismail dari Aceh Selatan nyang awak nyoe kalon lam TikTok, kecewa kalian. Kecewa kalian. Karena yang kalian lihat malam ini bukan seperti di TikTok. Nyoe malam nyoe lebih serius. Tapi kalau seandainya awak nyoe kalon malam nyoe, awak nyoe jak malam nyoe, karena perintah Allah, jak deungoe dakwah, deungoe nasihat supaya mudah keu ileumé. Peue mantong keadaan yang terjadi malam nyoe inoe, walaupun hana lucu, hana jih, hana nyoe, han jeuet keu kecewa bagi awak nyoe. Nyan tong lagée nyan. Jadi malam nyoe, ilôn pun lôn paksa awak nyoe buet awak nyoe deungoe, han jeuet. Sabab kon beda-beda tanyoe, beda-beda. Singoh beungoh barô na iteubiet haba lagée nyoe. Hana mangat. Siat napah. Hék nyoe. Kan? Itu bertanda bak watée tapeugot nyoe, tanyoe nyoe, yaitu niet dalam hati nyoe kon karena Allah. Kan nyan tong jih. Meunyoe na rasa nyoe bang lam hati tanyoe kon pusom-pusom bék peudeuh-peudeuh. Ha, kan nyan. Peudeuh-peudeuh. Nah, ya. Nyoe ilôn malam nyoe ibu bapak khusus untuk meunyoe teuh jeuet keu ileumé, mudah-mudahan beujeuet keu ileumé bagi tanyoe untuk tanyoe hijrah. Mungkin kadang nyang lagée nangka nyoe kadang hana. Lagée nyan, ya. Dah. Ka ikhlas. Nyang keupeuet, nyoe meunyoe tanyoe beramal tanpa ikhlas itu mengakibatkan hati tanyoe mati. Cara tanyoe ikhlas ureuëng nyang biasa nyoe kiban? Karena Allah, karena Allah. Ét nyan tu. Lôn peugöt dakwah karena Allah, lôn peugöt ratak karena Allah, lôn peugöt mimbar karena Allah. Nyan dong, kon karena-karena jih. Walaupun gob laén dikalon. Nyoe lagée abang-abang lôn malam nyoe nyang meukat-meukat malam nyoe akan menjadi amal yang paling besar bagi mereka. Nyoe lôn jak meukat bak teumpat-teumpat dakwah karena Allah, untuk mita raseuki, untuk lôn jok keu aneuk peurumoh lôn di rumoh, untuk memberikan nafkah keluargaku sebagai kewajiban bagiku. Maka meunyoe nyoe niet daripada tanyoe jak keureuja, peue mantong pekerjaan kita, maka itu akan menjadi nilai amal bagi kita adanya. Pak Polsek, Pak Danramil juga demikian. Geutron keunoe niet até geuh nyan kon hana mangat ngon kepala desa, kon hana mangat ngon ureuëng gampông, tapi peucit niet até peue, nyoe lôn jak bak saboh lapangan, di mana teumpat lapangan nyan ramé ureuëng, aléh na keujadian-keujadian teuk na lôn inan. Untuk mengamankan, itu pun nilai ibadah yang luar biasa bagi beliau-beliau nyoe. Sebab lagée nyoe, bang, meunyoe jinoe nyoe kon, meunyoe jinoe tapeugah ibadah, meunyoe jinoe tapeugah nilai ibadah, rasa-rasa hana meunyum bak até tanyoe, hana meunyum bak tanyoe. Tapi kapan itu kita butuhkan? Ketika jasad dikebumikan di alam barzakh. Ya Allah, inoe kira peureulée ata nyoe. Jinoe hana boleh. Rasa anda. Ya kan? Jadi nyan dong, cara peutimang ikhlas lagée nyan. Karena nyang lagée geupeurunoe ju, lillahi ta'ala, lillah, karena Allah, untuk Allah, karena Allah, lagée nyan dong. Dah. Kemudian yang keupeuet, ureuëng yang mengakibatkan hatinya mati, tidak redha dengan keputusan Tuhan. Nyoe meukait ngon gleh até lagée lagu Teungku Husni tanyoe bunoe. Ya kan? Jadi, meunyoe gleh até redha dengan ketentuan Allah, itanyoe jinoe nyang udeb malam nyoe, Bapak Ibu, nyoe sedang menjalankan skenario nyang geupeugöt lé Allah Taala. Dan nyang ka lheueh janji tanyoe ngon Allah 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe dilée nyang lagée nyoe nyoe jeuet bak tanyoe. Maka jangan protes. Nyoe nyang keujadian lagée tanyoe jinoe nyoe jeuet bak tanyoe. Tawai ka lheueh, tanyoe ka lheueh MOU ngon Allah Taala. Bék protes lé. Lagée nyoe, lagée nyoe. Umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan tanyoe, kon lam kandongan mak tanyoe dilée ka lheueh geupeugah, "Ikah singoh udeb seukian thon." Jeuet. Igata singoh watée udeb singoh meukawen ngon si pulan. Gét. Ikah meukawen ngon si pulen. Jeuet. Lakoe kah si pulen. Jeuet. Ijo biôk hana masalah. Itampa-tampa kah sigogo. Jeuet. Dan ka tapeujeuet. Maka tanyoe bahkan jangan dak jeuet tanyoe nyoe. Lagée nyoe. Bék brok sangka keu Tuhan. Ikah singoh watée ka rayeuk kah, kubi pangkat kah di gampông, jak u blang. Jeuet. Nyan dak tameulamar jeuet keu polisi, han item teurimong. Han item. Tatamong teuntra hana lewat, nyang hana sép ukoran, nyang hana sép kilo keuh, miet pajoh bu keuh, nyang darah nyoe darah jih, han lewat. Jadi, watée ka hana lewat, nyan hana weueh até tanyoe keu Tuhan, nyoe teuingat tanyoe keunoe. Oh ya Allah, berarti janji lôn kon inoe ngon droeneuh ya Allah dilée. Teungoh lôn mita janji lôn ho laén. Lagée nyan. Redha kita dengan ketentuan Allah. Nyoe meunyoe seulama udeb ka singoh, nyoe dub raseuki kah, gét. Maka tanyoe nyoe meutingkat-tingkat, bang. Na nyang kaya, na nyang pertengahan, na nyang memang kurang mampu, na nyang memang hana mampu, kon kurang mampu, hana mampu. Tapi Allah berikan kelebihan yang mendasar bagi orang yang kurang mampu. Pat, melalui hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Irsyadul Ibad dikatakan, nyoe bagi abang-abang lôn, kakak-kakak lôn, nyang lakoe tanyoe kadang kakak kurang mampu, jangan kalian itu protes kepada suami kalian. Jangan protes kepada Allah. Berusaha lagée biasa. Itanyoe nyoe bang kon, kalau geutakdirkan lé Allah kurang mampu, walau takeureuja tanyoe leubeh daripada keureuja ureuëng nyang mampu, teutap hana mampu. Padahai warong kupi 24 jeuem, kon kaya awak nyan ngon awak laén. Ureuëng keureuja. Tanyoe nyang meu-ueng lam blang le péng seubeutôi jih le. Tapi pakon gob nyang mangat? Adak takeureuja abéh-abéh buet nyang na tinggai seumayang, nyang tanyoe teutap ét nan. Pakon cit ét nan janji tanyoe ngon Tuhan? Hana peukara. Mita mantong. Geuh nyan. Hana peutapaksa keuheundak, hai tem. Geukheun lé Nabi meunoe, "Kalau seandainya tak menyalahi tentang ilmu gaib, Ilmu nyang gaéb, Nabi nyoe geuteupeue nyang teujadi, geuteupeue nyang ka lheueh teujadi, geubri iéleumé lé Allah, geuteupeue peue nyang akan teujadi. Nyoe keuh nyoe makna watée Nabi Isra wal Mi'raj geubri saboh iéleumé lé Allah, lhée iéleumé geujok watée nyan. Satu ilmu itu khusus untuk baginda Nabi. Nyoe Muhammad, lôn jok iéleumé nyoe keu gata Muhammad, jangan kau beritahukan kepada sahabat dan umatmu, karena batin mereka tak sanggup menampung ilmu ini. Bila kau beritahukan Muhammad, akan kucabut pangkat kerasulanmu karena ilmu ini ikhtisas untukmu. Maka na iéleumé bak Nabi, na keulebihan bak Rasulullah nyang hana bak para sahabat dan bak para tanyoe umat. Leubeh Nabi tanyoe. Nabi geuteupeue nyang ka teujadi, Nabi geuteupeue sedang teujadi, Nabi tahu yang akan terjadi. Betapa banyak hadis-hadis yang Nabi ucapkan 14 abad yang lalu, mulai sekarang ka deuh-deuh, deuh-deuh tanda-tanda kiamat bak tanyoe. Ka mulai deuh. Nabi ka geuteupeue, cuman hana geubri tée langsong. Hana geubuka langsong. Teuingat awak nyoe? Ini cerita daripada khadam beliau. Dulu ada seorang ulama sufi di Aceh, di Aceh Barat, di Aceh Barat, tepatnya di Wela, yaitu disebut nama beliau itu Abu Ibrahim Wela. Na teuingat-ingat, Ibu? Na teudeungoe-deungoe nan nyan? Abuya Ibrahim Wela nyoe, Ibu Bapak, beliau itu seorang wali. Banyak kelebihan beliau nyang diteumé lé sopir-sopir moto. Kadang-kadang meunyoe na péng geutik ju inan, tapi awak nyoe jak mita i likot katan péng. Meuneutik-tik ju. Kemudian kalau na geuh nyang beurangkat dari Labuhan Haji ke Banda Aceh, kadang-kadang sopir moto nyan cit geutawarkan, hana pakai péng. Awaknyan mengambil tabarruk, mengambil berkah pada diri beliau. "Abu, Abu ék moto lôn, Abu." Nyoe meunyoe ka na ureuëng dikeue, meunyoe ilakée lé Abu ikeue, ipeuatrét ureuëng i likot. Hana item, mita moto laén. Dubnan. "Abu, Abu ék moto kamoe, Abu." "Hana peue-peue neuk, Abu jak ngon gaki mantong." "Ho Abu, Abu meujak u Banda." Trok awak nyoe u Banda, Abu cit ka na i Banda. Banyak kejadian itu. Bahkan sopir-sopir moto nyan banyak mencerita-cerita tentangnya. Banyak, banyak kejadiannya. Kemudian, di rumah guru saya, ini lôn gurée lôn keudroe nyang cerita. Guru saya sendiri yang bercerita. Kalau geujak u Aceh Selatan, biasanya na nan desa ideh nan jih Pantai Geulima. Di situ ada seorang guru, gurée lôn tuan. Beliau selalu tidur di sana. Sebab hana mandum rumoh geutem éh. Geupiléh. Lheueh pakon ho, wallahu alam. Geucerita keu lé geuhnyan, Abu Ibrahim Wela ketika tidur biasanya bak teumpat nyoe. Biasa lôn leueng tika seukée. Geuhnyan tika seukée, tika, turi tika seukée, ya. Tika pandan, ingka pandan, tika-tika seukée, leueng. Geuhnyan han pakai bantai biasa geuéh. Sigoe-goe geutem. Geuéh pakai gaki nyoe kon, nyoe pa nyoe hampir mupok ngon pruet. Meunyoe bahasa tanyoe peue nan nyan? Muwit. Ju, lagée nyoe. Ha, keu nyan. Ha, lagée nyan geuéh. Dah. Yang anehnya, ketika beliau tidur, hana pakai ubat nyamok, meusineuk nyamok han geudong, han idong bak tuboh geuhnyan. Awak laén nyang éh peunoh ngon nyamok. Bak tuboh geuhnyan hana idong nyamok. Jangankan icok, idong han. Itu guru saya itu memperhatikannya. Geupeurati, ôt na leubeh. Sabab geuhnyan inan sabe geuéh. Geupeurati. Hana idong nyamok. Dah? Ini sekilas, sekilas. Beberapa hari sebelum tsunami, beberapa hari sebelum tsunami kejadian 2004, beliau datang ke Banda Aceh. Nyoe menurut cerita daripada nyang jak ngon geuhnyan. Ulôn pun berita ini saya dengar dari orang lain yang mendengar cerita beliau. Nyoe. Ketika trok di likot Masjid Raya, di daerah Ratu Tekstil sekarang itu, beliau berjalan di pinggiran jalan sambil menengok ke atas. Tapi geuasek-asek ulée. Geuasek-asek ulée lagée nyoe. Hana geukheun peue, hana geukheun. Dan hantom Abuya watée nyan lagée nyan seulama sigohlom nyan. Asek ulée, kalon keudeh asek ulée, kalon asek ulée cit. Ha, adik kah? Tak berselang lama kejadian tsunami. Watée geutanyong oleh khadam beliau nyoe, hana geukheun sapeue geuhnyan. Geutôb, pakon geutôb? Ulama nyang model lagée nyoe kakak geubuka hijab lé Allah, geuteupeue peukara nyang gaéb, tapi beliau tak bisa membukanya. Pakon? Berdosa beliau dengan Allah. Nyoe aturan. Lagée nyoe keu Nabi tanyoe. Nabi geuteupeue peue nyang akan terjadi, tapi Nabi tak bisa membuka. Kenapa? Kon hanjeuet geubuka. Desya, salah meunyoe teubuka. Maka geucok secara global lé Nabi tanyoe. Meunyoe awak nyoe keuneuk kalon asoe syeuruga, hana geutunyok lé Nabi soe-soe. Nyoe keuneuk kalon asoe syeuruga, kalon bak sidroe ureuëng yang di mana mereka itu fakir, sahibul iyal. Mereka fakir, kurang mampu mempunyai keluarga, kemudian mereka tak mengeluh dengan apa yang Allah berikan kepada mereka. Nyoe meunyoe na i gampông tanyoe inoe, Pak Keuchik, na i gampông tanyoe inoe, gobnyan kureueng mampu, keureuja lagée biasa, seumayang hana tinggai, mengeluh hantom, kemudian lheueh nyan keluarga na nyang musti dinafakahi, beliau tak pernah mengeluh, maka nyoe keu tanda bahwa beliau asoe syeuruga. Meunyoe na i gampông, com jaroe. Com jaroe. Beutôi ngon gobnyan. Pakon? Karena bila beliau dekat dengan kita, suatu saat nanti beliau ke surga, han geupeudiyeu tanyoe lam nuraka. Ha, lagée nyan. Meunyoe na di gampông nyang lagée nyoe, kakak ibu, dekati mereka. Bila ada suami kalian yang model lagée nyoe, usaha lagée biasa, seumayang hana tinggai, puasa Ramadhan na, beudôh teungoh malam sigoe-goe na, kemudian hantom mengeluh bak tanyoe, imita, kemudian dak tamupake tak iteun, nyan ibu bapak jaga beugét lakoe nyoe bék icok lé gob. Pakon? Selamat kalian dengannya nanti. Ingat, sebab tanyoe nyoe cit ka geuatô-atô lé Allah Taala. Hana peue tapeutoe lé Allah Taala. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakin tidak menerima keputusan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Contoh, contoh lagi, contoh laén. Itanyoe nyoe ibu bapak yo geujok raseuki nyoe dub. Meudoa nyan untuk keberkahan rezeki, kon untuk meutamah. Meudoa nyan untuk keubeureukat raseuki. Raseuki nyan cit ka na. Padahai meulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, beugét padé lôn. Beugét boh padé bék meugeusong." Watée gohlom talakée nyan bak Allah Taala, Allah cit ka geuteupeue nyan nyang talakée. Cit ka geuteupeue. Peue tapeuingat Allah kon. Jadi kiban cit Teungku, tameulakée nyan tak lain untuk agar supaya harta yang kita dapatkan itu berkah. Sama lagée tameudoa panyang umu. Ya Allah, Tuhanku, panyang umu lôn, panyang umu lôn, panyang umu lôn, ya Allah, beupanyang umu lôn, ya Allah. Peue Allah hana geuteupeue? Teupeue. Peue Allah bisa geupeupanyang? Bisa. Tapi ka takdir nyoe paneuk, keupeue doa panyang umu? Supaya berkah usia kita. Mana berkah peue? Banyak dalam kehidupan nyoe tapeuguna kepada nyang gét, kon untuk maksiat bak Allah Taala. Iji beda, bang, yo. Meunyoe makanan raseuki beureukat ngon raseuki hana beureukat nyan beda. Habéh-habéh cit raseuki beureukat nyan habéh. Kon makna raseuki beureukat hana habéh-habéh. Nyoe pandangan nyoe lagée nyoe. Maseb bu, beureukat that bu. Kon nyan beureukat. Tapi beureukat nyan peue cit, watée tapajoh bu nyan, hana gadôh teuingat tanyoe keu Tuhan. Makna jih peue? Makin tapakek Honda, makin tem seumayang. Makin geujok moto, makin mangat tajak u masjid. Lagée nyan. Raseuki hana beureukat, makin lagak moto, makin tinggai seumayang. Makin le raseuki, makin jiôh tanyoe ngon Tuhan. Itu tandanya berkah pada rezeki itu tak Allah tetapkan kepada kita. Jih nyan. Dah ya? Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu. Nah. Jadi, yang keupeuet, tidak menerima takdir daripada Allah. Yang keulimong, tak pernah bersyukur dengan apa yang telah Allah berikan kepada kita. Nikmat Tuhan jok tapakek, nikmat Tuhan jok tapajoh, nikmat Tuhan jok nyoe takendarai, tapi tak pernah ada syukur kita kepada Allah. Dubna tanyoe kakak ibu, ngon nikmat Allah bang, ngon peuneujok Allah, ngon nyan tanyoe maksiat keu Tuhan. Ngon peuneujok Tuhan, ngon nyan talawan Tuhan. Ngon Honda geujok raseuki lé Allah, ngon nyan talawan Tuhan. Lam moto inan talawan Tuhan. Naudzubillah. Paki keu anco tanyoe. Makajih nyoe abang-abang tuan ban bandum, geupeuingat lé Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bersyukurlah, ha, bila kalian syukur kepada nikmatku, aku tambah nikmat kepada kalian. Bila kalian kufur, preh, singoh azab lôn peudeh. Nyoe beuteuingat tanyoe, beuteuingat. Ha, ya. Jadi, biôk nikmat, dak jeuet pakai nikmat itu kepada apa yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék talawan Tuhan ngon peuneujok Tuhan. Tajok parang keu sidroe ngon itak tanyoe ngon parang, anco that rasai. Meunyoe imita parang laén itak tanyoe hana masalah that. Tapi meunyoe ngon parang tanyoe itak tanyoe. Ngon sinso tanyoe ikoh bak kayée tanyoe. Ngon péng tanyoe icok inong tanyoe. Nyoe ancu dak, ancu dak ngon. Dua dak ngon. Dah. Kemudian yang keenam, yang terakhir, ibu bapak, kita menguburkan jenazah tapi tak mengambil iktibar daripada apa yang telah kita kubur itu. Hanjeuet keu contoh suri tauladan watée gob maté bak binéh tanyoe. Padahai Nabi mengatakan, "Kafa bil mauti mau'izah." Cukuplah kematian itu sebagai pelajaran bagi geutanyoe. Cuman nyoe ibu-ibu tuan ban bandum, abang, meunyoe takueh kubu, tapeumanoe manyét, tapeukapan manyét, jadikanlah itu sebagai pelajaran bagi tanyoe agar hati kita nantinya tak berkarat han mati. Abang bapak, mudah-mudahan dengan momen memperingati 1 Muharram nyoe, tahun baru Islam, uroe ke-10 singoh ke-9 tapuasa, sunat tapuasa, uroe ke-10 tanyoe pun berpuasa. Keu lagée nyan dua uroe, agar kita itu terhindar daripada bertalabus dengan Yahudi. Ha, meunyoe hana meuteumé uroe 9 teungku, hana peue cit. Berarti 9, 10, nyoe dua tanyoe nyoe sunnah kita berpuasa. Jadi, mudah-mudahan thon nyoe dak jeuet beuleubeh gét daripada thon nyang ka u likot, dan mudah-mudahan tanyoe nyang ka geujok lakoe lé Allah Taala dalam thon nyoe atau nyang ka lheueh thon nyoe, mudah-mudahan beujeuet keu imum bagi tanyoe, imum yang senantiasa selalu membimbing kita untuk sampai kepada keridhaan Allah, dan meunyoe nyang ka geujok inong tanyoe lé Allah Taala, mudah-mudahan istri kita menjadi istri sebagai makmum, makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau kita bimbing mereka untuk sampai kepada keridhaan Allah. Tanyoe nyang ka geujok aneuëk lé Allah Taala, mudah-mudahan kakak ibu, aneuëk tanyoe nyoe beujeuet keu bantu bagi tanyoe, beujeuet keu céléng bagi tanyoe. Aneuëk nyang saleh dan nyang salehah, aneuëk nyang mampu dibantu tanyoe ketika trok tanyoe bak saboh teumpat, bak saboh masa nyang hana bantuan laén bak teumpat nyan dan bak masa nyan selain daripada bantuan aneuëk geutanyoe nyan. Ketika sakratul maut, anak menjadi bantuan kita. Ketika di alam barzakh, anak yang kita tinggalkan yang senantiasa mendoakan kita. Ketika nanti di hari akhirat, mereka yang akan menjemput kita ke neraka Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan nyoe ibu bapak menjadi iktibar keu pelajaran. Sijeuem siteungoh leubeh kureueng lôn tuan dong inoe dikeue bapak ibu. Kadang silap lôn marit tupée hati, nyoe lôn lakée meuah beurek that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa tawoe.